Kolomka tako buksong belai no kakamani kok tinini dina sung khawar manka sini takuk Rajib Tripura je no sung 4-5 mas sakang help khlaiga Bangalore hataya bini mokol ni problem ma bai bini mokol ni problem nge bo hospital lok laiga St John thongmani bono sung chuba laikha onek en tai baki boro rok kwbangma public rok bono chuba kha bono financially bo help khlai chuba laikha tai ha borok ni kaisa group tongmani Facebook WhatsApp bo je group tongmani borok bo onek chuba kha bono tai kwbangma public rok bo chuba kha tobo sung mia ni dino sung tini ni dino khanaga je bo osung sano yakari thangpai kha hanai homono sini takok Rajib Tripura je borno sung help khlaimani kha khamani kok joto lukurong ni bagai je bono help khlaina rong ni bagai bo tai bini family rok no condolence ro sung sini Bangalore Tripura se team ni tei Bangalore Tripura sa team jesek mansak help khlaiga bono help khlai motamoti hamrui bor horiman khanago নগর হরমান ইয়াগুলো বো বিশিক কয়েক মাস থেকে ওই তাবক তো langma chokha ni khanaga oro nai mano sungabang bono final discharge claimani pore kam kurung khlai no sungbono horir mani tabok sini pohor Tripura je sungbai tongnai bo gisin pohor Tripura bo sungno inform khlaio ka bo mia ni dino mi langma chokha hanai to bini family members rok bo sahor ka bono to blaina kha khamani kokte hoise ma sao pheri sung bini pholano kaham ko mathang jana tei rest in peace and lai jotono mui duklai le bono sini prayer so te bini family rok ni bagai je support nangmani borok support je manani manthong je nangmani kono family ne tei sung kono help man khanga help khlaina man khanga sung help khlainai family rok kono help na khanga sini digi tei sung Bangalore Tripura sa team always no tongnai bono help khlaina ni bagai asuna taku song jotono no khulumka hambai de waisa Bangalore Tripura sa ni yaktei jotono no ta waisa hambai sungno tabu jorati logeri tongmani bagai kha khlaio no rok age bo sungno amte khana logeri thangana noi jotono no khulumka